Пӗтӗм халӑхпа пӗрле тӑван чӗлхепе ҫырнӑ диктант хавхалану ҫуратрӗ. Кӑҫалхипе ӑна иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх диктанта пилӗк паллӑлӑх 140 ҫын ҫырнӑ. Чи маттуррисене чыслама Чӑваш патшалӑх гуманитари институтне йыхравларӗҫ. Мӗнлерех иртнӗ акци, диктант ҫыракансем мӗнле шухӑш-кӑмӑлпа юлнӑ, кун пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырма 3000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ятарласа хатӗрленӗ аудиторисенче текста итлесе ултҫӗр яхӑн ҫын ҫырнӑ. Вӗсен йышӗнче шкул ачисем, студентсем, вӗрентекенсемпе патшалӑхӑн тӗрлӗ учрежденисенче ӗҫлекенсем. Диктант ҫыракансенчен культурӑпа вӗренӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем чылай йышлӑрах пулнӑ. Ытларах 13-16 тата 30-45 ҫултисем ҫырма хутшӑннӑ. Диктанта наци радиовӗпе е интернетра, наци телевиденипе онлайн мелӗпе итлесе ҫырнисен йышӗ ятарлӑ аудиторисенче пурнӑҫланисенчен чылай ытларах пулнӑ иккен. Акцие республикӑри чӑвашсем кӑна мар, ют регионсенче тӗпленсе пурӑнакан ентешсем хутшӑнни те савӑнтарать. Чылайӑшӗн шухӑшӗпе текста ҫырма ансат пулнӑ. Чӑваш диктанчӗ ҫеҫ ҫырмалла мар, тата чӑваш вӑййи вылямалла кунсем пулччӑр, чӑваш юрри юрламалла кунсем пулччӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш юрри, вӑййи, чӗлхи пулсассӑн чӑваш халӑхӗ малалла та аталанса пырать. Тӑван чӗлхене манмалла мар. Тӑван чӗлхе вӗт вӑл анне чӗлхи. Аннене эпир мӗнле юрататпӑр, тӑван чӗлхене те ҫавӑн пекех юратмалла. Эпир те чӑваш чӗлхи учителӗсем тӑван чӗлхене юратса ачасене, хамӑр ачасене, шкулти ачасене тӑван чӗлхене юратма тата хӑйсен ашшӗ-амӑшне хисеплеме, тӑван ҫӗршыва хисеплеме юратма вӗрентетпӗр. Ҫак акцие эпир хамӑр халӑх ытти халӑхсен хушшинче ҫухалса кайманнине, пирӗн несӗлсен чӑнах та пуянлӑхӗ сыхланса юлнине кӑтартас тӗллевпе хутшӑнтӑмӑр тесе шутлатӑп. Диктант ҫырма хутшӑннисене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш чӗлхи чи авалхи илемлӗ чӗлхесенчен пӗри. Унӑн пуянлӑхне упраса хӑварас тесен вара тата та нумай ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.